Комсомольски салинче тасатакан хатӗрсене ҫӗнетеҫҫӗ. Паянхи куна проектпа смета хучӗсем хатӗр. Вӗсем тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Олег Николаева Каҫал тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревле пӗлтерчӗҫ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев «Тав» пӗрлешӳрен пуҫланчӗ. Предприяти пахча ҫимӗҫ тата ҫӗр улми типӗтессипе ӗҫлет. Продукцине вара хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти регионсене те сутаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта кӑна 300 ытла тонна типӗтнӗ продукци туса илнӗ, 1000 тонна ытла чӗр тавар туяннӑ. Вӗсенчен 60 процентне Чӑваш Енри хуҫалӑхсенчен илнӗ. Предприятире 45 ҫын ӗҫлет. Паян куртӑмӑр ӗнтӗ, ҫӗрулмине типӗтеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ пӗрмай. Анчах та ҫакӑн пек ӗҫ туни те ҫӗрулми хаклӑхне самаях хӑпартать. Пирӗн ҫак енӗпе тата анлӑрах ӗҫлесе ҫакӑн пек производствӑран ҫӗнӗрен туса, тен, кӑна та аталантарса ҫак ӗҫе малалла тӑсмалла. Ҫавӑнпа ҫав тӗллевпе эпир тӗрлӗ енлӗ пулӑшу енӗсем халех нумай пӑхса хунӑ. Кӑҫал та ҫакӑн пек тӗрлӗ енлӗ ял хуҫалӑх продукцине таранах ӗҫлесе тӗрлӗ продукци тума 120 миллион таран ҫӗнӗрен хунӑ ӗнтӗ пулӑшусем тӑвас тесе. Ку чӑн малтанах ҫакӑн пек производствӑсене тунӑ чухне тӑкаксене саплаштарса пырасси. Республикӑра туса илнӗ продукцин пахалӑхӗ те пысӑк. Эппин, унпа Чӑваш Енре пурӑнакансене те тивӗҫтермелле, уйрӑмах шкул ачисене, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл шкулпа ҫыхӑннӑ. Ҫуртӑн тӑррине тунӑ чухне йӑнӑшсем янӑ. Ҫавна пула стенасем тӑрӑх шыв юхать. Вӗсем паян-ыран йӑтӑнса анма пултараҫҫӗ. Шкулти ачисем те, кунта ӗҫлекенсем те инкеке лекме пултараҫҫӗ. Ҫак ҫитес 5 ҫул хушшинче пӗтӗм шкулсене ҫӗнӗрен модернизаци тума палӑртнӑ пулсассӑн та ҫак шкул килес ҫулхи программӑна кӗмелле паянхи планпа. Анчах та курӑнать ӗнтӗ, кӑҫал ҫакӑнта тӗрлӗ енлӗ хӑрушсӑрлӑх мероприятисене ирттермелле, мӗншӗн тесессӗн, тен, стена тепӗр ҫулччен чӑтаймасан та пултарать.